Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Pulang, video edukatif dan informatif. Pada video kali ini kita akan mengulas peringatan BMKG siklon tropis Tiffany, waspada angin kencang dan gelombang tinggi. BMKG memantau adanya pertumbuhan siklon tropis Tiffany pada Rabu 12 Januari 2022. Siklon terpantau di Australia sebelah utara sekitar 860 km sebelah barat daya Merauke. Siklon bergerak ke arah barat dengan kecepatan 15 knot atau 28 km per jam, berkekuatan 40 knot atau 75 km per jam. Berikut ini dampak siklon tropis Tiffany berupa angin kencang dan gelombang tinggi. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.